Ni rogo saka na wekaqu. E vo saka e mai o tubu ni salusalu. Ni rogo saka na wekaqu. E vo saka e mai o tubu ni salusalu. E vo saka e mai o tubu ni salusalu. Ni rogo saka na wekaqu. E vo saka e mai o tubu ni salusalu. Ni sa bula vinaka tale mai na luve i Viti, ka vaka kina na lewe ni matavuvale vakaPasifika. Ko ni dau taleitaka na vakarorogo tiko mai na taba ni veiqaravi vinaka oqo na Pama na Viti. Ena kena mai rogoci tale tiko na domo ni kai yanuyanu. Na noda itovo vakaviti, me vaka era dau tukuna na qase, e dua dina na noda iyau talei, ka dodonu me dau mareqeti. Me vaka ga era dau tukuna tu ni era se bukia mai na siga nanoa na noda itovo, na sa liu vei keda, meda maroroya vakavinaka na siga nikua, ena vuku ni kena vakadeitaki tiko na noda vanua lomani i Viti ena veisiga ni mataka. Ia, au sa sureti iratou mada na tabana ni vosa kei na itovo ni tabacakacaka iTaukei ni noda matanitu o Viti, me ratou bulagoci keda tale mada eso na ivakamacala me baleta na kena bibi na kena maroroya na itovo kei na kena ivalavala. Ni bula vinaka na veigonevuli ena 14 na yasana e Viti. Ni bula na gonevuli o ni vuli ena primary kei na secondary ena noda veikoro, veiyanuyanu kei na koro vakavavalagi. Ni bula vinaka tale na gonevuli kei kemuni na veiwekani o ni tiko mai vavalagi. Oqo e ikatolu ni itakitaki ena iulutaga ni veiwekani vakavanua. Na itakitaki ena imatai kei na ikarua a baleta na veitauvutaki kei na veitabani. Kevaka o a sega ni donuya, meu na taleva lesu mada vakalekaleka. Na veitauvutaki o ira na tauyavu vata. E duavata ga na nodra qase se itubutubu o ira na veitauvutaki ena gauna makawa sara ena 1000 na yabaki sa oti. Era vu vata, kena ibalebale era a koro vata se vuvale vata ena gauna makawa oti, sa ra qai toki vakamalua e dua na kena iwase mera lai vaqara vanua. Na nodra toki e dua na iwase, era na talanoataka tiko na qase vei ira na gone na vanua era a tekivu mai kina. Na italanoa ni tekitekivu gona vaqo e tukuna na veiwekani ni rua se tolu na vanua duidui. Na ikarua ni veiwekani vakavanua na veitabani. Na veiwekani vakavanua oqo e baleta tiko e rua na vanua. E dua na kena itukutuku e tukuni ni o rau na vanua oqo e tautauvata na nodrau itutu vakavanua. Ke rau sa vanua turaga se liga ni magiti ruarua, e rau na veitabani tale ga. E dua tale na kena ivakamacala ni veitavaleni na nodrau vu na vanua e rua oqo. Ena rawa ni tu tale eso na ivakamacala rau veitabani kina e rua na vanua. Na ikatolu ni veiwekani vakavanua na veibatiki. Na veibatiki kei na kena veitabuki e dua na veiwekani dredre ka ni koto kina na veirokorokovi bibi vei ira na vanua turaga kei ira na vanua bati. Na ibalebale ni bati e dau nanumi cala tu ni sema kei na itavi ni batida. Oya me baleta na noda katia se mama na kakana. Na bati e kena ibalebale na vanua era toka ena iyala se bati ni dua na vanua. Na kena ivakamacala ragone ni vakavu na veibatiki ena gauna makawa ni veivaluvaluti. Ni ra tiko na mataqali turaga, ra tiko tale ga o ira na bati se liga ni wau. O ira na turaga e tu na icakacaka ni kedra. Ena so na vanua, ni ra lesu mai na ivalu na bati sa qai dau cakava na turaga, oqo o ira na icakacaka ni kena e dua na kedra na bati. Na kakana e vakarautaki oya e vakatabui sara ni dua tale e tara. Era na tara ga na bati. E rawa ni vakalolo, se ika, se lairo beka. Sa tu tale ga na kakana e kedra ga na mataqali turaga, oqo e rawa ni vuaka, ika bula se vudi. Tabu sara vakavanua me rai toka na mataqali turaga me ra kana vudi se vuaka na bati. A dredre sara tale ga me ra rai toka na bati ra kana vakalolo na turaga. Era dau vakaraitaki ira na veibatiki ena mataqali kakana ra kania kei na kena me ra kua sara ga ni tara. E liu, ke dua e beca na lawa oqo vei ira, ena sauti koya ga. Ena rawa ni moku ena ivalu se ora. Ena sega tale ga ni dua e taroga ni sa bale ga vua ni beca na vanua. Na veiwekani oqo e kune vakalevu ga ena yasayasa vaka Tailevu, Rewa, Naitasiri, Namosi, Lomaiviti, Beqa kei Kadavu. E tabu ni da kania e dua na kakana ni tiko o ira na kedra. E rawa ni wali na leqa oqo, oya me vakarautaki ruarua na dui kedrau. Ke sega, sa na waraki me ratou kana oti sara, ra yali e dua na ilala, qai ra mai kana e muri na wekadratou ratou veibatiki. Ia, me kua ga ni kilai. Edaidai se vakayacori tu ga na veitabui se veibatiki. E Tailevu, e kilai na veibatiki ena veivanua me vakataki Namara kei Namata, rau bati i Bau, kedrau kina na ika. Ni ra tiko na yavusa e Burerua kei Naivakacere, ena koro o Natuva, Nameka kei Vatukarasa mai tai Vugalei, ra tiko tale ga na wekadratou mai Vugalei. O Natoboniqio, Visa, Savu, Namulomulo, Naimasimasi kei Sote, ena kedratou na ika kei na niu na gole mai tai Vugalei, kedratou na vuaka, na vudi na gole mai Vugalei. Ena koro mai Rewa, e kedratou na turaga o Wainisue, Naibili kei na qali, na vuaka kei na niu. Kedratou na mataqali bati, ya o Naikawaga, o Ravula, na ika ni waitui. Ena yavusa o Dravuni e Nakelo, kedratou na qali turaga na vuaka. Kedratou na bati, ya o ratou na gone mai Nadina, na ika. Ia, ena dua tale na veiwekani vakavanua vakaoqo e liga ni kedratou vakalolo na vanua o Buretu, Dravo kei Kuku, na vanua o Nakelo. Tu tale ga na yaca ra dau veikacivi kina. Ena veiwekani vaqo, era tukuna ni ka beci vakamadua tale ga ni dua e kana cala. E Kadavu, e rau veibatiki o Wailevu kei Natumua. E kedratou mai Natumua na ika, e kedratou mai Wailevu na niu. Ia, o rau o Namuana kei Solodamu, e kedratou mai Namuana na niu, kedratou mai Solodamu na ika. Na veiwekani oqo e tiko tale ga vei rau o Ravitaki kei Waisomo. Kedratou mai Ravitaki na niu, kedratou mai Waisomo na ika. Ia e Lomaiviti, era veibatiki tale ga e Nairai. E kedratou mai Lawaki na vuaka, kedratou mai Vutuna na ika. Ena veiwekani ena qali vakabau e kedratou mai Nairai na vuaka, kedratou e dua na kena iwase mai Gau, wili kina o Qarani, o Lamiti kei Malawai na ika. Vaka tale ga kina na yasana e Gau eratou qali vakabatiki, na vanua kece vakasawa i eke. Eratou bati vei Toronibau e batiki na vanua vakasawa i eke, kedratou mai batiki na vuaka ni ratou tiko na turaga mai sawa i eke. Sa rairai yali beka na veiwekani vakavanua vakaoqo ena so na noda vanua e Viti. Ia, e tiko tale ga na ivakadinadina ni kena vakamuri tiko na kena lawa. Ena koronivuli na Rokotivatu District mai Taivugalei, eratou vuli veicurumaki tiko kina na gone ni koro o Natuva, Nameka, Vatukarasa kei na vica na wekadratou ena koro o Natavea. O ira qo ra gone era veibatiki. E dina ni yaco ga ina kalasi ono na koronivuli oqo. Ia, e wasei na nodra teveli mera na dui kania ga na kedra kakana na gone. E dredre sara me dua vei ira me beca se me kana cala. Oya gona na bibi kei na dokai ni veiwekani oqo. Ia, meda wilika mada na ivakarau ni veiwekani oqo e Verata. Na ivakamacala oqo e vakayavutaki ena vakadidike nei Misi Okata, na qasenivuli ni Bolatagane, a tauyavutaka na koronivuli ni yasana o Lau mai Lakeba, se vola sara na ivola oqo ena 1912. A kaya ni ratou a tabu na ika o Verata ni tiko o ratou na gone bati. E sega ga ni mani tukuna se o cei, ia, Kevaka era vakatara na tabu oqo o ratou mai Verata, era na veisa na nodra vale na gone bati. Era tabu na vuaka kei na vudi na gone bati ni tiko o ratou mai Verata. E dua na gauna a mosi na ketena e dua na gone bati. A tukuni ni vuna na nona kana cala ni kana vuaka ena nodra waqa mai Verata. E sega ni dau veisai na nodra vale na gone bati era kana cala se vakatara na veitabuki oqo. Ra dau lesavi ga, oti ra qai mai bulubulu tale. Oqo me ra mokuta mai e dua na vuaka, mai tuberi vata na kena tabua. E vakuria o Misi Okata ni ra dau vakamenemenei na gone bati ni vakatau vei ira na nona bula na turaga. Na veiwekani ni veibatiki e kune tale ga ena koro o Kalokolevu kei na yavusa o Nadakuni, ena koro o Waivaka kei Nakavu e Namosi, kei Nasele kei Navurevure e Naitasiri. E kedratou na yavusa o Nadakuni ena veikoro oqo na ika kei na niu. Kedratou o Kalokolevu na rauva, vudi, vuaka kei na kakana ni waidroka kei na so tale. Ia ena nodrau veibatiki o Kalokolevu kei Mau, e kedratou o Mau na vuaka, o Kalokolevu na ika. E dua na italanoa vakaraitaki mai ni mana tale ga na veiwekani oqo vei ira na vasu. E tukuni ni gauna a tekivu caka vou tale kina na ikawakawa mai Korovou e Tailevu, ni oti na cagilaba kina, rau a tiko ena matacakacaka oya e dua na vasu turaga i Mau kei na dua na turaga ni Kalokolevu. A qai mani kana ika na turaga vasu i Mau. Dodonu me kedratou o Kalokolevu. A tukuni ni a cokocoko voli ga na ketena, yacova sara ga ni sa qai lai bulubulu tale vua na wekana mai Kalokolevu. E dua tale na kena ivakaraitaki ni se mana tiko ga edaidai. A yaco mai Davuilevu ena Vakaraubuka na ikarua ni Tiseba, na siga a tekivutaki kina mai Davuilevu na nodra keba levu na mataveitokani e Viti. Oqo e dua na keba levu dina ni sivia tiko na udolu na lewe ni keba. Ena bure gona ni wasewase o Bau, na iwasewase levu duadua na lewena ena keba oya, ra veimaliwai kina na gone ni yasana o Tailevu, wili kina e vica na gone ni Waimaro kei na lewe vica na mataveitokani mai Namata. O ratou na vanua vakaturaga oqo mai Waimaro eratou dau tabu na ika kei na masima ni ra tu na wekadra mai Namata. Me vaka ni ra rui lewe levu, era qai sega ni veikilai vakavinaka sara, qai kuria ni dau saqa vata tu mai vakadua na kedra. Oqo a mani vu na nodratou a kana cala e walu na goneyalewa ni Waimaro. Ratou mani tauvimate sara. Ratou a tini sara i valenibula na goneyalewa oqo, e vica a kau sara mai e Suva. A tukuna na nodra vunivola a kauti iratou ni yaco mai valenibula mai malumu, ni ratou lesu tale yani, lai kaukauwa tale na mosi ni sarisari, na ulu, lai lekaleka sara na icegu. A vaka tiko oya me tekivu mai na Siga Tabu na ikava ni siga. A qai lai kilai sara na vunileqa oqo ena Lotulevu na ikawalu ni siga, ni sa vo ga e vica na siga me ra veisukayaki. A mani caka na kena yaqona vei iratou na gone ni Namata. A tukuni ni oti ga na kena yaqona, a tucake e dua na cauravou ni Namata, lai yamoci iratou na wekana tauvimate. Tukuna na vunivola ni mataveitokani ni wasewase ni qai mai dabe na cauravou ni Namata oya, ratou sa duri tale ga mai na tauvimate. Ratou a mai veitagicaki mada ga vakalailai, ia ratou a marau, ra vakacegu tale ga na lewe ni wasewase ni ratou sa bula na nodra itokani. Ratou kalouca sara na goneyalewa oqo. Ia sa dua na ivakavuvuli vei keda na vanua veiwekani meda dau qaqarauni ena ka eda dau kania. Totoka ka talevi vakaoti na nodratou mai veibula gone tiko vei keda na turaga na marama, vaka kina na luvei Pasifika. Oya na tabana ni vosa kei na itovo ni noda matanitu. Ena kena mai vakamatatataki tiko eso na itukutuku me baleta na noda itovo na kawa iTaukei tabu saka yani. Ia, sa ikoya saka tu ya na domo ni kayanuyanu ena vatavata ni veiqaravi vinaka oqo na PMN Fiji ena yakavi ni siga Vakaraubuka nikua, na ika11 ni siga ni vula ko Tiseba, yabaki 2020. Sa balavu na noda veitomani tiko mai na loma ni yabaki. Dina ga ni da lako curuma tiko dua na gauna dredre ena vuku ni COVID-19. Ia, da vakavinavinaka tiko vakalevu vua na Kalou na Tamada ni veimaroroi tiko mai kei na noda bula duadua, vaka kina na matavuvale, me yacova tiko mai na gauna vinaka oqo. Au sa vakavinavinaka tale tiko ga yani vei iratou na dauniveiqaravi na Radio 531 PI, vei iratou na kena veiliutaki. Vakabibi tale ga vei rau na wekaqu, Nemai Vucago kei Malcolm Andrews ena PMN Fiji, Vakatalega kina vei kemuni na dau sema tiko mai na kena mai rogoci tiko se kena vakaleleci tiko yani na Domo ni Kai Yanuyanu mai na tolo ni veinuku ena taukei loma ena veiyakavi ni Siga Vakaraubuka. Turaga kei na marama, mai tinia tiko na noda veiqaravi ena yakavi nikua, dua na sere mai vei Georgina Ledua, Cava Li Ko Lako Kina. Sota vei rau.